Fue súper contagiosa la sarna. En cualquier lado donde Hola, chicos, pasás, estamos un con un roce con Fisher cualquier cosa, Spinner. que duermen en la estación. Totalmente amigo, me lo regalaron mis tíos. Yo cuando me dijo, es sarna, ¿qué le Pará, boludo, no me grabes a mí, mirá. quería morir? Ahora le vamos a apagar las luces a esto. Sí, es súper contagioso, me había dicho Monchi. Yo me quería morir. Y ahora lo voy a dejar así. Me vivo bañando. Ah, boludo. Dale, Bueno, pero me boludo. tocó a mí. A ver, Che, abrí esa ventana, ahí boludo. está, seguro. A ver. Ayer estaba leyendo un libro y los anteojos. Me puse a llorar. Qué bonito. Mira, quieren ver este video, si quieren más videos de Fisher Spinner, pónganlo en los comentarios. Hijo de puta. Y bueno, ¿Cómo lo nos vemos en el buscaste? próximo video. Chao. ¡Ay, la segunda!